Хоў-хоў-хоў, хлопчыкі, разам з вамі варвайская Астра, і гэта праходжанне гульні GTA San Andreas. Так, і ў гэтай часткі мы будзем што-небудзь спрабаваць зрабіць не толькі разам з нашым аўтарытэтам, але і з нашым Hey, раёнам. you gotta keep it real, man. Man, nobody give a shit about the hood. Всем давно All they do is sell yay and ruin толькі the робяць, place. што No crack ever made a gang tight. кураць наркотыкі, What's up, y'all? What's up, CJ? паводзяць сябе What's амаральна. crack? Man, all they care about is smoking and money. You can't Все, knock что и the треба, homies это hustle. Even гроши, marks ain't наркотики. soldiers. Гэта They idiots я trying to be business. Yeah, but they дрэнныя down людзі, with гэта не us, man. All салдаты. they down with is money. Іх хвалююць CJ, толькі go down грошы. there and show these fools you CJ mean business. навучы These chumps from the ballers are sweating the дураняў homies. Go жыццё. put pressure on them. Let's do it. We been putting Націснуў time in the hood, but we gotta get the homies Мы back together. дапаможам раёну, Like the old days. як у былыя дні. Yeah, you right. Да, You ты and Ryder прав. gonna handle your У business. мінулыя Man, дні. they're slang to their own mama. They don't care about nothing. You're naive, my friend. We gotta keep our focus. Трэба трымаць вуха вострым. We need some backup. You seen beat up? Не зусім правільны пераклад, але я вельмі хутка перакладаю, таму. But him and the homeboy Bear, they be good to have on our Ага, side. значыць, зараз мы ідзем Big за Bear? нашым Yeah, the медведзем, baseline is вялікім gonna be sorry медведзем, now. для таго, каб яго, так сказаць, Hey, beat up is only a couple of blocks away. Don't The hood's all messed up, huh? Yeah, выратаваць. you try to get any Але of these нас чакае crackheads to help не you out. вельмі добры сюрпрыз. One of the families ain't up on it. Apart from smoke, Mhm. sweet, and you режиме know yours truly. хадзення. Grove Street Ціснуць don't bang no клавішы для more. таго, каб, Yeah, just get blown. For sure. для таго, каб паклікаць райдера. Зразумела. Значыцца, ідзем сюды. Едзем, едзем, едзем. Ну, гэта было даволі прыгожа. Hey, slow down, fool. You don't even know which store it is. Медленнее, дурень. Whatever, man. This it? Yeah, this it right here. Open up! Адчыняй. You sure he still live А here? ён Fool, I яшчэ told you дакладна this it. тут жыў? Open up! Who the Адчыняй. fuck is it? Што гэта яшчэ за халера тут? CJ. CJ? Fuck you want? Чаго цябе? Ідзі адсюль. Fuck out of here. Wait, hold up, man. What happened to for life, nigga? The only thing that matters is the hood, Самое homie. главное, But you'll это never то, understand what лепше. getting this money is like. You know what, man? Get the fuck out of here for you be laying on your back. Big Bear, come check this fool. Hey, Bear? Big Bear, that's you? Hey, you still from the hood, homie, or Nah, what? the only thing Bear give a fuck about is smoking and keeping my house clean. Ain't that right, Big Bear? Hell yeah. Hell yeah, what? Hell yeah, sir. Now go make that motherfucking toilet spark. Oh, no, man. Man. Bear, come on. Everyone likes to party sometimes, CJ. I'll see you around. Stay the fuck from round here, punk. Hey, nigga, fuck you. О, This да, is fucked up. I сумна, see what you сумна. mean now, man. If crack can do that to Big Bear, turn him into a base slave, the average motherfucker ain't got a chance. Damn dope fiends and drug addicts everywhere in this city. Piss me off. Look like it's up to us then. Let's just cruise through the hood and find us somebody selling. Вось як, нават гульня пра гангстараў, так сказаць, і групіроўкі вучыць таму, што ўсё ж такі наркотыкі гэта дрэнна. Гэта вельмі дрэнна. Значыцца, слухайце, а тут весело даволі, паглядзіце. Сляды, так сказаць, матацыклісцкіх паліцэйскіх. Адзін паліцэйскі бегае за бедным хлопчыкам. Ну, тыповая. Так, осторожно. Hey, check it out. Somebody Гляди. selling to one of the homies. Хтосьці прадае наркотыкі нашым хлопчыкам. Значыцца, возьмем рыдлёўку. Hey, partner, I'm working, man. What you need? What О, you need, хтось dog? тут працуе, Dog, чаго I got трэба. quality shit right here. Да? Ты тут працуеш? Ну, значыцца, атрымлівай рыдлёўкай па CJ, галаве. bitch. Вось цябе, вось цябе. Man, I know this cat. He a punk used to run with a front yard baller OG from Idlewood. I know his place. It's just across the tracks there. Let's check it out. Hey, ain't that front yard turf? Man, are you a buster? Nah, I'm down, homie. Правільна. Hey, grab hold of that bat over there. А, так. Да, я заменю ўсё ж такі рыдлёўку на, так сказаць, Man, we on a serious mission now. Man, don't Так, где там sweat it, наш homie. автобус? Everybody in the hood know ballers are pussies. What you driving that hoopty for, CJ? You put that on the hood, homie. You know, I'm the bottom bitch you say, right? Буває. Man, Зараз у нас буде, man, you can smell так a crack сказати, den a mile ветхий away. візит. Yeah, let's shoot through and introduce ourselves. Наркозмагары. Ми разом з Райдером, гэта наркозмагары. Good afternoon, baller dope pushers. наркотиков. Grove Street OGs come to do damage. Хлопчики з вулиці Гроув-стрит прийшли навести. Fuck them Grove Street fools. Grove Street going down. Hit me? Вулиці Ninja these Гроув. motherfuckers. You got Нежить. business here, homie? Ну такий собі переклад. Me and you, what's happening? Huh? До побачення. Man, you bet. What's happening, nigga? Lay down. Так, ти гэта, Райдера не чапай. Не чапай, я сказав, не чапай. Наркоман. Ух, холера. Так, вернитеся до хати. Fool, I beat the shit out of you. Що, хлопчик? Let's do it. Come on. Приємно? Смачно кушав? Пробач, Райдер. Мамаль Райдер не ударив. Пробач. Come on in, homeboy. Hit. Сказать, ентузіазмом. З ентузіазмом. Приємно? Приємно? Oh, you ain't gonna win this. Наркоманы. Так. Тут яшчэ што-небудзь ёсць. Ну, в прынцыпе, тут яшчэ ёсць жанчыны. Але я іх так, Should have адзін stayed at раз. home. Для профілактики. Дам им. You got squabs, huh? А... Нічого. Now ballers know Grove Street families on their Цяпер way балы back ведаюць, up. што самі з гол Show, homie. вяртаюцца And what's more, на you ain't раён. run out on me. Times change, Oh man, they gonna be mad at us. Час and I'll warn the змяняецца. gang later. But now, let's just bask in the silence of victory, motherfucker. Вы не думайте, я гэта не агрэсіўны чалавек, просто мы нарказмагары, таму трэба было гэта зрабіць. Now that the base ain't getting pushed up in their faces, maybe these fools should be up for some real banging. Yeah, Grove gonna get back on his feet now for sure though. Безумоўна, Later, ўстане. А як інакш. Місія виконана, аўтарытэт плюс. Так, ну думаю, цяпер можна пайсці паспаць. 4 гадзіны начы, раніцы. Вось. І па сутнасці можна на гэтым зафіналіць гэтую частку. Так, ось. Вялікі дзякуй вам за прагляд. Подписывайтесь на канал, ставьте падабайкі, каментуйте, так сказать. Вялікі дзякуй за прагляд. Да пабачэння.